Республикӑри чылай шкулта тата ача-пӑча поликлиникинче куҫ вӑйне сыхламалли пӳлӗмсем уҫнӑ. Кӑҫал Чӑваш Енри мӗнпур района офтальмологсем сиплев хатӗрӗпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Профилактика курсне миҫе ҫултан тухма пулать тата вӑл чи малтанах кама кирлӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Диспансеризаци кӑтартӑвӗ тӑрӑх, иртнӗ вунӑ ҫулта шкул ачисем япӑх курма пуҫлани пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Ҫакна телефонсемпе тата планшетсемпе пӗрмай усӑ курнипе тата шкул программи кӑткӑс пулнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ачасен сывлӑхне сыхлас тесе тухтӑрсем ятарлӑ хатӗрсем шутласа кӑларнӑ. Вӗсем куҫ ывӑннине, мышцӑсем туртӑннине ҫӑмӑллатма пулӑшаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Фаиль Хайрутдинов кашни кун амӑшӗпе ялтан Патӑрьеле ҫӳрет. Кунта вӑл вунӑ кунлӑх курс тухать. Пӳлӗмре куҫ вӑйне ӳстерекен ултӑ аппарат. Сиплев ыраттармасть, хӑнӑхма нумай вӑхӑт кирлӗ мар. Сывӑ куҫ проект республикӑра 2018-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Малтан ятарлӑ пунктсем шкулсем ҫумӗнче йӗркеленӗ. Халӗ вӗсен йышӗ 28-ра ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри Патӑрьелте. Ҫак кабинет 2021 ҫулта уҫӑлнӑ, ҫулталӑка ултҫӗр ача пӑхӑннӑ. Опыт кӑтартса панӑ тӑрӑх, сиплев уйрӑмах ача-пӑча поликлиникисенче витӗмлӗ. Проектпа килӗшӳллӗн халӗ республикӑри больницӑсенче 20 пӳлӗм уҫнӑ. Ҫулталӑк ытла каярах Кӳкеҫре те ҫавӑн пек кабинет ӗҫлеме пуҫланӑ. Куҫ сыхламалли кабинет пирӗн районта уҫӑлчӗ январь уйӑхӗнче 2021 ҫулта. Эпир паянхи куна илсен ҫак кабинетра ӗҫлетпӗр ҫулталӑк ытла. Ҫак вӑхӑтра кабинет урлӑ тухрӗҫ 584 ача. Офтальмологсем ачасен 80 проценчӗн куҫӗ лайӑхрах курма пуҫланине асӑрханӑ. Ку аван кӑтарту. Сиплев тӗрлӗ чире хирӗҫ ӑнӑҫлӑ кӗрешме пулӑшать. 80% куҫ чирӗсене лайӑхлатрӑмӑр, 20% ҫав вырӑнтах тӑраҫҫӗ. Ачасем мӗнле лекеҫҫӗ ҫак кабинета? Тухтӑр малтанах вӗсене пӑхать, тӗрӗслет, куҫ чирӗсене сиплеме ашшӗ-амӑшне паллӑ тӗллевсем палӑртать. Икӗ эрне хушшинче, вунӑ кунта тесен юрать, ҫак ачасем кабинета, куҫ сиплемелли кабинета лекеҫҫӗ. Вунӑ кун хыҫҫӑн вӗсем тепӗр черете ҫырӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ачасен пӗрремӗш курс сипленӗ хыҫҫӑнах куҫ чирӗсем сывалаҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре куҫ вӑйне сыхламалли тата пилӗк пӳлӗм уҫма палӑртнӑ. Ҫакӑ 10,000 ача сывлӑхне инҫе каймасӑрах ҫирӗплетме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Татьяна Иванова, Дмитрий Макаров.